Iran oddó Amerikar dormiyanor mazé aró matta Jenibar mazé boiçók boiccíl íbattú ki rezol niyalí de yíanor babote hóbor. Yárfore Raciya oddó Yukreinor dormiyanor mazé yó Jenibar mazé ceasefire-or babote boiçók goijjé íbattú ki resolution niyalí de yíanor babote hoiyúm. Ar lasor mazé zaiyaré ebar Bangladecor mazé zonogonor bút diyaré tuillé de MP ókkole. Geilde háliya sonsodor mazé tará cófot goijjé, cófot gorónor fore Bangladecor notun fodán montiri baiccé. Yárfore montiri ókkol baiccé de yíanor babote aziyar video mazé detailor sáte hoiyúm, onorá dóijjo dóri video uwá cúruttu céc forzonto saibálla kucíc goríba. Ar faille hámaka añárattú channel subscribe goríbolla no foráiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 18 tarík, 2 mac, 2026. Aziyar hóboror mazé Iran oddó Amerikar dormiyanor mazé yar age uggúa Omanor mazé boiçók óil. Boiçók cíbattú honókka dán bála notija niyalai no farónor harone ar uggúa boiçók tará sáte goríbolla bóli wada goijjíl. Wada motafek 16 tarík oddó 17 tarík dui din Switzerlandor Jeniba hoó de Jenibar mazé tará dinó decór dormiyanor mazé uggúa boiçók óiye. E boiçók híbar mazé Iranor torfóttun sairgán foijjonto corot diyé, ar Amerikanottú yó sairgán corot diyé de endilla dahá giyé. Ar hás gorí aró Amerikanor torfóttun corot diyé de Iranor mazé ziyán niki nuclear system asé, ar sáte uranium ókkol zoma goré de ziyán niki harhána ókkol asé, híinoré Amerikanoré hábali gorí don. Ar zedún niki Iranor mazé boro boro hypersonic missile, endilla ballistic missile, ar zedún niki dhadhólla ókkol toiyar goré de harhána ókkol asé, híinoré international investigation goré de uggúa team asé de IAEA hoó de íbaré gólibolla ezazot don. Hás gorí aró Amerikanor main corot óilde nuclear no banon, nuclear hamoré bondó gorí felon. Ar IAEA zibá niki international investigation team asé, zibá niki dhadhólla ókkoloré tuwai, tuwaiyaré failé hítara híinoré borbad gorí felé, e team híbaré Iranor mazé góilto don. Tóile Iranor torfóttu hokkán corot diyé de, eçé main corot diyé de, ziyán niki Iranor mazé Amerikanor dhoilla bodilla sanction ókkol lagai híinoré homai felon. Ar tará sáte zibá niki IAEA-r zibá niki team asé íbaré góilto dibo hoiyé. Ar Iranor torfóttun uranium banaiyó homai felaibo buli hoiyaré yíano wada goijjé. Ar Iranor torfóttun nuclear bana bondó goríbar sáte nuclear babote honó hotá clear no hoó. Tóile Jenibar report motafek Iran oddó Amerikanor dormiyanor mazé foila uwánor mazé boicíl íbattú aró ebar boiçókor mazé kissú hotá boni aiccé de héndilla zana giyé. Kintu dinó decóttu diyé de corot ókkoloré kissú kissú tará mainné, kintu manilé honó hagos holom aijjó ki no óiyo. Kintu hagos holom óibolla buli aré muúmikká tará uggúa bodda agreement goríbo hoó de héndilla zana giyé. Yukrain oddó Raciyar dormiyanor mazé címa hárahári loi aré bout bosór lóti larái ókkol soli aiyér de. E larái ibár zoriya Yukrainottú hombokké 10,000-ottu beci fablik ókkol mara giyé. Ar Raciyattú becar hom mara giyé. Tóile Yukrainoré larái ibár mazé beci beci Amerikar torfóttu modot goittó, kintu Raciya ekkán super power dec hísabe oinno dece modot goilleyó Yukraine Raciyar mukabelar mazé tíyai no fare. Hénolla buli aró tará dinó decór dormiyanor mazé razi romalla buli yar age bout motta boiçók ókkol boiccé de héndilla fúna giyé. Te boiçók hínottú honókka dán resolution niyalai no fare. Ebaror mazé Jenibar mazé Yukrain oddó Raciyar dormiyanor mazé Amerikanor torfóttu muriyobbana gorí aré ceasefire goríbolla buli boiçók ibá goijjé de. E boiçók ibár mazé Raciyar torfóttun corot diyé de ziyán niki Raciyar zaga ókkol Yukraine theliyaré gólai felaiyé, zaga híinoré Yukrainottún wafes niyalai diya foribó. Ar noilé añára larái bondó no goijjúm. Ar Yukrainor torfóttu yó zaga híinoré niyalai dibolla honókka dán ekrar no goré. Bolke tará zaga híinoré añára bilkúl wafes di no faijjúm. Dorhar foille añára larái goríbolla toiyar buli hoiyaré hítara boiçók ibár mazé muké muké matamati óiye. Matamati ónor fore boiçók ibár mazé honókka dán positive resolution niyalai no fare. Kintu Amerikane Yukrainor héça hottún support goríyaré héça hottún tákiyaré beci milaibolla saiyé. Kintu Raciyaré razi gorí no fare. Híanolla buli aré Raciya oddó Yukrainor dormiyanor mazé zibá niki cántir boiçók óiye híbattú honókka dán bála notija niyalai no fare. Bolke Raciyar torfóttun boiçók híba céc ónor fore aró mottó notun gorí aré Yukrainor mazé attack ókkol goijjé de héndilla fúna giyé. Bangladecór zonogone ebar bútor mazé bút diyaré tuillé de 299 zon foijjonto MP ókkole. Geilde háliya 17 taríkor din zatiyo sonsodor mazé tará cófot ókkol fúnaiye, cófot fúnanor fore zibá niki Bangladecór notun fodán montiri asé íbaré baiccé. Yar fore zaiyaré 99 zon MP-r bútottún 49 zon foijjonto montiri ókkol baiccé de héndilla fúna giyé. Ar 49 zon ziyán niki montiri ókkol baiccé híyore beci sá montiri sáde BNP-r torfóttu baiccé de héndilla fúna giyé. Tóile BNP-r torfóttu ziín niki mocohúr MP ókkol asé, ér bútore Salauddin asé, Kholilur Rohman asé, héndilla Mirza Fokur asé. Hítararé boro boro ekkán ekkán daitto diyé de héndilla dahá giyé. Bútottu beci dhoóñr daitto faiyé de ér bútore zibá niki MP Salauddin asé, Salauddinore Home Minister diyé de héndilla dahá giyé. Yárfore BNP-r senior MP zibá niki Kholilur Rohman asé, híbaré sáde Foreign Minister diyé de héndilla dahá giyé. Ar Mirza Fokuruddin Alomgir zibá niki BNP-r partyr sáde mahasocib, híbaré sáde Government Rural and Development and Cooperative Minister banai de héndilla dahá giyé. 49 zon foijjonto montiri baiccé de ér bútore duwá maiyafua dahá giyé, hér bútore uggúa zibá niki Farzana asé, zibá independent candidate accíl, híbaré Women and Child Social Welfare Minister banai de héndilla zana giyé. Aziyar hóbor eddúr, aziyar hóbor gán bála lagile fottí zone añárar YouTube channel hámaha subscribe goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.